znowu akcja ta sama, na pełnej wchodzę do puszcza i siano znowu późną nocą albo samego rana leci bomba. Na miejscu za fotografem, naprawdę dzisiaj będą Montana dodają pracę, ale szacunek na tych, co pamiętają czasy, kiedy stoją się potem do stanu i forcy. Stali na murach, robiły kolor włosy, przedstawiło ścianie wpływ młody, wiesz, prawie jak i może oki z tej wody. Do tego zaliczymy tak, dlatego gdy zapisam jestem, który zabrałem przygody zaliczony dla nielegalu, bez efektów dla wokalu, mając za sobą dobry kultiwatu i już wtedy dobierasz podstawowały złamać, to ty się w ogóle nie mogą kłamać. Możesz się jarać, niż sobie walczy ty, osiągniesz cel, kiedy się nie kieruje sama prawda nigdy. Ważne jest też, żebyś miał całkowity szacunek do nich, gdzie rządzi graffiti. Co się stało? Niewielu przetrwało, przyjście prawne zweryfikowało, więc jednym już drugi wolność zabrało wielu z nich. Wielu młodych ludzi zainspirowało do kochania życia, kreowania swojej rzeczywistości, podróżowania w perspektywy kości i kosztowane czasy naszej młodości. Wielu nadal to ma, nadal powrotu do przyszłości. Możesz się jarać, ale pójdź z tego, jak nie będzie się starać jeść, a sama wiara nie znaczy tu nigdy, bo na walki ustała, hej, największa kara. Nie zrób to tak, żeby zajawka wygrała i teraz stała na ścianie dla tych, którym się należy chwała. Możesz się jarać, kiedy sobie walczy ty, osiągniesz cel, kiedy się nie